Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan foutbol. Set lantrener lokal in swiv en kour en semenn lo ki mannyer pour vin en enstrikter. Sa kour ti pe koordinen par enstrikter FIFA Jean-Marie Conz, ki'n vin isi lo demann Federasyon Foutbol Sesel, e sa kour ti terminen yer. Dan nenport ki spor, se touzour en lantrener ki par deryer sikse en lekip ouswa endividi. Pour ki sa lantrener i delivre o maksimonm, fodre ki li osi i gard li azour avek bann meyer fason fer. Se zisteman dan sa laliny ki Federasyon Foutbol in vwar sa nesesite pour donn plis bagaz son bann lantrener pour ki alavenir zot kapab vin bann enstrikter. Se enstrikter FIFA Swis Jean-Marie Conz ki ti pe koordin bann sesyon. The FIFA help every federation in the world, and the Seychelles Federation asked to develop the instructors for the coach here in Seychelles. It mean I am here to control how we can build the instructor to teach the coaches. In the football, you have the players, you have coaches, and you have instructors to build the coach. And I am here to make this kind of formation for the instructors. Sa kour i zis en premye pa dan demars pour sa bann lantrener vin bann enstrikter. Msye Conz in dir ki sa bann lantrener i annan sa bagaz, me ki zot bezwen partaz sa bann konesans. Everybody here have one license, license B or A. They have knowledge, but the big problem when with this knowledge you have to work. And maybe they don't work enough in the clubs. More you are working, more you will be better. It's not only to learn and to come and to follow some courses. After the course, start the work. And the work is in the clubs or involved in the clubs, in the courses from the federation. But it's always good that the people have knowledge. Maybe these people, they are not immediately involved in some courses, but they receive a lot of information, and it's always good for the federation. We have to refresh the knowledge of the people when they have B and A license. We refresh this. And sometimes when I ask, "Do you know this?" They know, but sometimes they don't know. Why? Because a long time without working. Sa kour ti pe kouver toulede laspe pratik ek teori. Sa set lantrener ki ti pe swiv i bann ki annan license A ek B. Merkredi, zour nou lekip ti pas kot AstroTurf, se ti lantrener lekip nasyonal Vivian Bott ki ti pe delivre en sesyon lantrennman avek bann zenn dan Lenstiti Foutbol Sesel, e son koleg lantrener Michel Renaud ti enstrikter pour sa enn sesyon. Wi. Letan fini. Pran roul, pas deryer, ou ki pas. Vwala, deryer. OK. La Michel ti analiz lafason ki Vivian ti prepar e delivre son sesyon, kot apre zot ti diskit lo bann pwen konsern ki kapab ganny amelyore. I pa nouvo pour nou. I kind of refresher, me selman i annan nouvo keksoz ki ou aprann toultan dan en course letan i vini. Mon krwar toultan konman en coach, toultan ou bezwen bann nouvo keksoz, bann nouvo devlopman ki annan dan lemonn, sirtou lo kote syantifikman, kalite mod training. So, being an instructor, nou la pour nou sey ed sa bann coach ki pe vini. Pour mwan, i en tranzisyon, en tranzisyon from sorti en coach pour vin en enstrikter. Savedir an menm tan ki ou pe fer sa, ou pe ganny bokou lenformasyon, e ou ganny bann lenformasyon en pe pli resan osi. Pas en pe bann konesans avek bann lezot dimoun, ki fason ou fer li, e ki bann keksoz ki ou bezwen pour ou kapab transmet bann konesans en pti pe, kwa, ki fason ou prepar en sesyon training, ki fason ou prepar, ou evalye en antrener. E sa i pou ed nou bokou, petet pour ed bann nouvo dimoun ki antre dan coaching, pour prepar zot pour sa next step. Dan tou course kot ou ale, ou benefisye serten laprantisaz. E pour nou, pour mwan sirtou, sa i parey en refresher, kot ankor mon pe aprann serten eleman ki mon pou kapab partaz avek bann prosen fitir coach ki pe anvi ede dan devlopman foutbol Sesel. Nou vini, nou met enn nou koleg coach dan en sesyon lantrennman, epi enn i pran konman as en enstrikter e i ed sa dimoun korize oubyen war son bann pti febles. E si nou kapab impart sa bann knowledge dan nou bann sesyon ki nou pou fer avek nou bann fitir coach, mon krwar sa i pou ed bann coaches Seselwa, e si coaches Seselwa i ganny ede, i pou kapab fer en pli bon travay avek bann zwer dan foutbol Sesel, e ki a ed foutbol Sesel al pli devan. Sa kour ti terminen yer, e la bann partisipan in resevwar en sertifika partisipasyon. Ebyen, avek sa size, nou'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.